La mujer llevaba años sin hablar con su madre. Una discusión, palabras que nunca debieron decirse. Y desde entonces solo silencio. Un día recibió una llamada. Su madre estaba en el hospital. Cuando llegó a la habitación, la encontró dormida. En la mesa había una pequeña caja. Dentro, un reloj viejo. Y una nota. Decía, lo compré el día que naciste, para dártelo cuando fueras una mujer. La hija sintió un nudo en la garganta. Habían pasado años, peleando por orgullo. Pero su madre nunca dejó de pensar en ella. Moraleja. A veces perdemos años por un orgullo que no vale nada. Dime, ¿crees que vale la pena el orgullo?